Mae'n ddwrnos anffolant, mae'r strydoedd llawn rhamant, gweler serch yn ei o llogoniant cariadon yn cofleidio. Mae'n hyfryd o noson. Mae'n noson San Ffolant ond said i gael blodau na siocled na chardiau neu bygyrol arall. Dwi'n treulio fe'n yfed ar ben fy hun mewn pub yn Tregaron. Sengl ar noson San Ffolant. Cymau 2 for 1 o Domino's i ni fwyd ac un am y cwmni. Sengl ar noson San Ffolant. Wedi treulio mwyafrif y dydd yn gwylio cefn gwlad ar DVD. Bydda'n falch, sgen ti'm cariad, heb ddisgwyliadau, by na ddim siomedigaeth, dim poeni am bresanta. Dos gennau'm syniad lle dwi fod i ddechrau, mae bloda yn gwywo a marw ar ôl wsos a siocled efo baith para y diwrnod. Pam bod dewis presanta mor anodd, mewn hunllef pur a dwi just isio bod yn sengl ar noson San Ffolant. Pam bod raid i'r fodan fod mor keen ar fucking potpourri. Sengl ar noson San Ffolant. Pam na allai ffindio merch sy'n wipio mwy na'i cheffil hi. Sengl ar noson San Ffolant. Gwario llwyth o bres ar jewelry a bwthyn ymryn gwran. Sengl ar noson San Ffolant. Roi rosod ar y gwely ac estyn hen hosan.